Adi na mga ka-choy. Yes na. Nakon team. Team Choy. Lamang na. Lamang na? Oo. Na, nak-team. Kakawang gihapon bola. Okay, malupit liwat. Ito. Ito. Travel. Isilat bola. Isi. Daw. Agawan. Maluya na. Screen para makakadiretso. Shot. Bitaw. Adaw, wala makashoot. Diretso. Okay. Cuan. Ito nagawan pa. Oh. Isit bola. Regomok. Bantay. Isila ta gol ese. Isila kay madalunot kay muran. Trace, shoot. Ito. Time out. Uli na mo tadi. Magpapasalamat kami ka ma'am. Salamat. Paul. No, waray na siguro. Hey! Tagayapon. Ka-shot giyap. Bantay! Go, gagaw na. Pagbantay. Kabut la. Pero siguro. Shot. Shot giyap. Shot. Ito, rin mamut. Wala na ba pa rin ito, ha?
Abubo, abubo. Niliyan, balyo. Igbara taas. Agad. Shoot. Aray na, maluya na. Oh, bantay, bantay. Shoot. Silat bola, ese. Ayun na. Tapos na, tapos. Nagdaogan ka, Choy? Nagdaogyap mga ka-Choy. Naktim. Amo na to, sana lagi mo kaming suportahan mga ka-Choy.